Bocs o Gemau Cwtsh. Cardiau Stori. Rhaid chwarae'r gêm hon gyda dau berson neu fwy. Bydd angen darn o bapur, pen neu bensil, ac amserydd. Sut I chwarae? Cam 1. Mae pob chwaraewr yn plygu darn o bapur yn bedwar. Ar gefn pob darn, rhaid ysgrifennu'r geiriau, cymeriad, dechrau, cyrchfan, awydd. Cam 2. Nawr mae'n rhaid I bob chwaraewr dynnu llun ar ochr arall y papur. Cymeriad, man cychwyn, cyrchfan ac awydd. Er enghraifft, hwyaden, pwll, castell a coron. Peidiwch â gadael I unrhyw un gweld neu wybod yr hyn rydych chi'n ei ddarlunio. Y surprise yw'r hwyl. Cam 3. Unwaith y bydd pob chwaraewr wedi llenwi eu cardiau, gwnewch bentwr ar gyfer pob categori a'u cymysgu gyda'i gilydd. Pob cerdyn gydag ochr y llun I lawr. Cam 4. Rhaid I bob chwaraewr ddewis cerdyn ar hap o bob pentwr. Cam 5. Symudwch I gyfeiriad clocwedd. Rhaid I bob chwaraewr adrodd stori yn seiliedig ar y cardiau a ddewiswyd ar hap. Rhaid i'r chwaraewr sef y storiwr ddechrau trwy ddatgelu'r cymeriad. Wedyn, datgelu'r cerdyn dechrau a siarad am ble mae'r cymeriad. Wedyn, maen nhw'n datgelu'r awydd. Ac yn olaf, y lleoliad. Yr her a'r hwyl yw gwneud i'r stori wneud synwyr, neu ddim. Nawr, ewch I gael hwyl.